The moment of truth. Ito na, guys. So, ito pala, mga sangkay, yung karugtong ng aming vlog kahapon na ini-upload ko. Dito nga, diretso nag-aligawas sila Kuya Joey para makapagsaing. Dito naman kinuha ko yung suso para matiguhan. Dito nga sa part na 'to, manhimpatigayon kami para diretso kami magpakalamon. Pasensya la, mga sangkay, kay asya la it ak nahuna-hunaan nga voice over. Dinhi ngani nga part, ginwaswasan, ginhugasan na ni Stephen an am dara nga bugas para makapagtuo na gihap. Isinun-ad. Ginpakalayuan. Binayaan. Aray ko, nga piste ka nga namukta. Okay, bisan di okay. Ikaw, Boss Joey? Di ako okay. Habang ginhuhulat, ginaantay namon ngadi han kaluto an tinuon na masyada la anay ak ngadi han tabok. Kon karuyag ngani niyo, mga sangkay, masingadi hin dinhi dapit hin nga may Singbahan Cave. Pasingada la kamo, mga idol, dida hit Kapitan ha Del Pilar. Hira na it magpapatigayon kon hin-o it mahiuupod niyo nga mga tour guide. Dinhi ngani nga part, mga sangkay, suga-suga ni Kuya Joey hit aringit, dara siguro kay ginugutom na nga tao. Kuya Joey, pag ginura-ura kay higugmaon ka hit ni Ate Rowena. Sana all. Naluto na ngani an am tinuon. Bale, nag-andam na dinhi hi Boss Joey han hukdan han am luto. Gindukdok na ngani ni Kuya Joey an kardero para mahukad na an tinuon. Inaptan an kardero. Itinaktak, iginyabo. Sus, ano pa man la, luto na. Ginhugasan, ginkuskusan. Itinaktak an kinagod nga lubi. Ginrumos-rumos, ginmikos-mikos. Agoy, wara mga siguro hi Boss Joey paghunaw antes maghatok. Ginwaswasan, ginhugasan na ini ni Boss Joey dinhi an am suso. Dinhi ngani nga part naluto na in an am suso ngan urang nga am ginsun-ad. Kay naluto na man, alams na in, chiriribog na in. Wow! Kay mangangaraon naman, music maestro. Katima ngani namon mangaraon, diretso kami hin nanmarigo, nanmaluoy, nanwaswas.